Buongiorno! Buongiorno sto c***o! No! Quando piove e tira vento... Alle palle stai attento! Fermate testa di c***o! Vieni a chiapare le palle! Eh ma alle palle stai attento! Ma che stai attento? Mi fai male! Che? Quei tiri! Quindi sto proverbio? Uh tanto! Guarda guarda! Ale te chiama! 10 mani spaghetti con c***o! Eh ma visto! Mangi spaghetti con lei? Tutto live via! Mangi spaghetti con lei? Con te! Con me così mangiò! Ma non ne so che mangiò! Mangiamo i spaghetti vicini vicini! Oh! Sta fermo però! A me queste abbraccicamenti non mi piacciono! Oh a lui non gli piacciono! No! No abbraccicamenti ok? Dai una strezzicata! Aia mi fai male oh! Ma c'ha una forza incredibile! Dai una tirata così! Fausto! Ti chiama Fausto! Dai una tiratina! Oh oh! Sta buono! Sta buono! Vi sei già chi c***o! Fausto Chan! Ma che buono! O no! Eh o no! O no sto c***o! Ma lo vino di Pasqua stanno me lo compri? Si! Si! Due c'ho io! Tu! Me lo compri lo vino di Pasqua! Te tremo anche il bra! Te la tirsi? No! I gavettoni ancora no! Te la tiro! Oh! Mamma mia! Mamma mia!